Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town. Ayo ke sana. Ayo jalan lagi. Ikan apa? Lele, bukan lele. Hei, jalan lagi. Arah sini. Sini dong. Mana ikannya? Coba lihat. Ada nggak ikannya? Coba lihat ikannya. Mana? Ikan. Ada nggak ikannya? Mana ikannya ya? Silhouette.